Okurigirira hari bakuru b'amashomero bamwe abeji batwirene bashomera heru ahansi y'emiti kandi n'abandi barukushomera amakoko ekinte cyongire okucumbagize byo bwegese omu district ya Kanungu. Ground breaking tukagera mu gisha abo kugira ngo twire turi kubi class byo ko bibiri yo size yo design etibere n'ebyaka bakagera kukwenda kinana na munana. So twere turi kubi mbonti zero mu cyabatereza ebikarasi bishatu izo nibyo bija kwiyegura commission kugira ngo umurimo go kodeka gutandike so mwana ko tutafitanga kombeka honokwe materials zimwe zayitereho so twashemerwa munongo. Abazire basimire government n'abebembezi ahabwo kubahweraho okushomesa abana babo. Yenda kusima mukuru w'ibyo bwegese abwa district ya Kanungu okutubera ho Kanyamirama kandi mukaguma muratwijuka kandi ukwatanise na timu yawe ukuruganyiguru. Yenda kushaba abazire bagenzi banje okugira ngo n'umurimo gwitu nk'abazire sima abazire MPO lyaha na RDC yabukwatwe n'abazire kokwe kandi mu mukazarwa mukeke nicyo turasima abazire bacyantuye mwena ni mweshonga w'ekitu lyaha batuzarira abana mukabareta hatubegese ekoko government yasharaho kubombekera babazire bahigirwa kushomesa abana babo ekirabahwere kwegasira ombiro byo misho nabo cyo n'obujunanizwa bwanyu RDC atakayizire MP atakayizire chairman w'isaba atakayizire LCC atakabashikire no murimo gwanyu kurindaje esente zanyu. Abebembezi nabagira ngo hacereho ekizibu kibura ry'amashomero mu district ya Kanungu ekigemeserizo mu nyishengero wa Kinkizi West okubitahamo James Kaberuka nagira ngo najaguma naterra government nduru okugira ngo babase kongera abashomesa omu mashomero ga government. Urushakashe mekuba ine birasi 20 Ngeno hati ya turukugamba go washesho mu nyanja hate ibirase yo mwine niko wagira ki niko washesho mu nyanja koka muhumure Gasha kwa Hweza Wilfred.